Belum dilihat teman, ada anak apa enggak. Ntar saya tengok dulu. Udah di ketinggian nih. Penasaran nama burung kipasan. Ada sarangnya. Saya tag bener nih, ada sarangnya nih. Yang belum tahu sarang burung kipasan atau sikatan tuh. Sarangnya tuh masih ngap-ngap. Saya naiknya juga. Ini nih. Belum dilihat teman, ada anak apa enggak. Ntar saya tengok dulu. Oke. Udah ada anakannya nih, 2 ekor. Anak burung sikatan kipasan. Kecil-kecil ya. Ini mungkin sekitar 3 hari lagian lah ya, baru bisa diambilnya nih. Gelap ya, susah ya. Oke, kita biarin dulu. Ngeri-ngeri. Tinggal kita turun biar dia rada gede dulu. Oke guys, nanti kita lihat. Nggak tahu nih, udah ada yang tahu belum sarangnya. Oke, kita turun. Ya udah, nanti dilanjut lagi. Kalau 3 hari saya kemari lagi dah. Biasanya kalau burung sikatan itu anaknya udah bisa manggil-manggil indukannya kalau lapar, itu udah bisa dipanen. Oke guys, see you.